Әбей! Әү! Ҡыуан! Нимәкәй? Мин был машинаны һатырға ҡарар иттем. Үҙем күптән теләгән бер машинаны һатып алам, Алла бирһә. Аста! Наконец-то шуны һатырға булдыңмы? Эй, Аллам, Хоҙайымдың рәхмәттәре. Нисә йылдар көтәм бит инде шул бер машинаңды алыштырғаныңды. Ҡойолоп бөттө бит инде ул бер нәмәң. Астағфирулла. Эй, Аллам. Мин әйтәм, әллә яҙ етеп, көн йылынғас, әҙерәк башың эшләй башланы инде наконец-то. Әйҙә анау интернетҡа һалайыҡ. Һин беләһеңме? Нишләп белмәй ти, беләм конечно, мин аны Фәнил ейәнем өйрәтте. Әйҙә мин һине хәҙер төшөрәм дә сразу интернетҡа һалып, анау нимәкәй әле Завитомы, Кавитомы шунда һалып, һатып та ебәрәм. Әйҙә, мин һине төшөрәм. Һөйлә. Ней, бына инде минең машина. Кем алғыһы килә, килеп ҡарағыҙ. Әҙерәк кенә ремонт кәрәк инде, әлбиттә. Саҡ ҡына теге тәгәрмәсләре бына улайыраҡ йөрөй. Сцепление баҫылып етмәй, ремонтларға кәрәк. Бына ишектәрен әҙерәк кенә саҡ ҡына ябыла ул. Нитергә кәрәк. Короче, алһағыҙ бер-ике йыл йөрөргә етә инде, Алла бирһә. Так, стоп. Нимә? Мин ундай объявлениенан ул машинаны бесплатно ла алмаҫ инем даже. Ҡана кит үҙем. Иномарка инде, иномарка. Был машина түгел, вертолет. Пробег ни бары 100 мең километр ғына. Плюс 300 мең. Так, шунан миңә иң оҡшағаны бына ошо багажнигы. Һеҙгә уны асам тиһәң, бына ошолай итеп ҡул менән тейеп торорға кәрәкмәй. Бына ошолай итәһең дә, аяҡ менән ошолай итеп бер ҙә һелтәп кенә ебәрһәң, асыла. Хоп! Күрҙегеҙме? Шунан һуң ябам тиһәң, шулай уҡ аяҡты һелтәп кенә ебәрәһең дә ошолай итеп, хоп, ябыла. Тағын бер ҙә күрһәтәм, бына асыла. Хоп! Оп! Асыла тием, ошолай итһәң, хоп! Ата, ата, мин әйтәм, хоп, асыла! Мин әйтәм, хоп, асыл! Атаңдың ботинкаһы. Имәндең сәтләүеге, мин әйтәм, асыла